video watching now. Sure. Kala peke o whanga I he ngahi tala whatapu atu nei he hawhangan ka o whatape he ki he whuka ku kei bilinga tamako tupo wono. Au mai tahine kuini nanasi pau. Pea ki he hou eiki pea mo e kāinga tonga ko toa peu tau whi au whataha I he pongpongini ko e letio man matonga amanaki ke kau whataha pea mo e family tu pea mo e lotu hu fia whawhanua ko ia tonga I he ahoni. Ko e ahoni foki ko e aho malolo ko no whamanatua ia o e whanofo ko ia o siasi tupo uaki whanofo tui nai whahoko he aho wha kana e o whamanatu ia I he ahoni pea I he taim na tau whamalolahi atu kia kinau tōru ko ia mei he family oko ko ia lotu hu fia o e melino anga pea mo e nonga anga I ka hau koula o tonga o taengata. Whamalolahi kia kinau tōru haa whaolunga o tonga. Matangi fotofili na moga umaa whaifekau Daniela Whangaiuiha. Whaifekau la Singa Piutau. Whaifekau Williami Sau. Pea pehe kia matangi pongi hamala o tuitonga. Malakai Bani palahame ofa he ngā aue pea mo Tom Cook mei Australia. Nuhai pea mo soko whale tau mei Wellingtoni kai umaa Filipe Makasini pea mo tamale whale awha tau whatofua pea mo te vita mo tuapuaka. Ko e whamalolahi ki famili oko o e lotu kuwhia o melino anga pea mo e nonga anga I he koula o e kahau koula ko ia o tonga o taengata. Whamalolahi kia kinau tōru ka pehe ki he kau whaolunga tonga o klapi tau kau whataha I he whani no lotu kuwhia ko ia o whonua ke kei hoko atu pe e malu pea mo e hao ko ia I he pongpongini. Ko MC Lika pea mo beautiful kalon kakala ka umaa MC Maile tau kau whataha I he houa ko ni ka te tau alu whataha I pea mo e whanonga ko ia ki whangailahi amanaki kau whataha I lotu huwhia whawhanua ko ia atonga I he houa ko ni. Motoka nga I kei mra. Alu hinu a zio hoi. Ko na tara ko. Okay ko. Okay ka. Turu ka ba? Ay. Okay, ma.
ke e ku kasiso kalaisi. Tungai homo lama i e mai. Papetai ke e ki. Kamare more te pire mai. Supply mai whanau. Whanau. O tau tangu anga pe amu o koi ni e. So ki pe an pe mai. Longo longo. O tau taimi e ni. Kamare more. Pamu pe he ni. Mo whatohanga iangi. O e ki ongo. Paskalan koe aho, koe na mea mai koe ni. Ke mulai ne tahai mua he. O hanga mai ke kau whakafe mea. Koe hoe ki hen, kau takilo tu. Whatulo wat, whatat make hen ke ikpare mea. Whawhetai ho kau whatah mo tau tupu. Ke lava mai ke tau kau, whakalan langi aho. Na maho aho whangate, kene koe la. Kau ka whetai lai ke eki. Kore hen ki ahau. Siosi. Koe, ane hau, loe nau, heng heng whapita, whiunga ma motor ke mo abi a hau, o lava mai, kai ngai tui, ke tau kau whata, celebration eki, pasi mai a hau, whapetai, kau tak kato pe, takatai whaite kau, malo apita teo, malo sios. Mato ngayange, tenteu e pearea ko atatai ta fatto mata o foi teni di ki kau fa fifia ko kau ta fa na ta ki o e ki ka mai ta klotu ke na la va me ale nei mai ki vai vai fa na fa feta mo fu a fia me teni di o a fei tu pe o ki tu ri ki pe ko ni o ki fa mo ri ka motor ki fa ta bu ya ka ta fa na o i ba na Malo, mau pe. Di malo ngolongo, boleh.
mai tau tōturu se sena tawa taina o tō ngā pia me a hau. Nau si lava mai o whakahoko ai whakameite whakangangi e se su e he wampongi. O ne lava ai ni o hoko mai e whakahoko.
lotu hufia ai fondua ko e talunga ko ni ko e fa o pe se kala mo a honi e long long ka mo more ka mo te pe e ma ka ko tape ai te ti mo ki ka tari ai la ni ne kita ba ha ka ma e ki mene nai te pe ha ke o e i pai da pa ha pa ke ka ni ko ma ka lo lo ko ka mo pe ya ki a honi ki kala ka mi se su ka ko na un ba te ai me mo pas pas e ma ka e pai da o lo Mano?
ai konua ya pele pe foki kona kaina pe a mei a hau kona tamu ko. Koe whainga mai o tonio tau tua mea pa mai tau tuku se si wesi ana tau taina longo. Ma mole mole pe ka mo hanga hako te i me tā mua ke mo tamaiti whai ki ai a tau tua mei te i he koroa koe. Mai mua paspasi ka mai tau tuku se si wesi ana tau taina longo. E tatu maria o ana vulikola ka uma a mai whai ki ka. Pamalo atu sisi tau tai hafoka ka uma a ai whanau tau tuku pe mei a hau. Ne i whai ki kau i teo ne pālai malo.
whawai mai a hau kaka. A goi aki a pua wha. Nena ulotu. Mona kumi ki hoku fofo. Nena uta whoki me ona ulai hala tu. Te he. Udo whanongo mihilangu. Ta te whamore more i nga wanga hala. Ta te whamo ui a hona whanua. Eo tu. Toi whaake ake. Hokaka.
mau pe tau hokolewa, ma pe tau taimi, longo, malo. Whawhetai o kukei maluwe tala wai matoka. Ki kapapuna be lupe he taua pe o kei viringia be e tafuka. Wapapalahi ki he ongo whawhalanglangi. Io abe mouhi. Omi ha whainga mai e whamonu o koloa whafofonga
ai tama pataloni, tama operini siata. Haleluya. Tamo e family tu o tongani. Tahine prinsesi mere siuri kitapu klani walu fotofili. Tamo e family tu me Aotearoa. Family tu me Australia kama taulang matai tofe me Hawaii. Tamo i kare me Amerika la. O nau lolo tonga mamata mai he taimini o tau kau whataha i he lotu whakawhetai. O e tau koeni, tamo e whekau mahu inga, o omi he komiti, o tau mateu teu nai. E tari ai ha ere mai, ai Pirinisi o Merino. Koe uhinga i tū, koe o tua. Ko ki tau tolu koe kakai ai o tua. Koe family tū, koe family ai o tua. Koe ngai siate folau, ai family tū uak, ke toi whakafoki pe atonga ki he o tua. Ko hono ua, kau foki ki po uono ki he tuku whanua ki langi, o toi whaiha fuakawa pe amoa tuku pā, pe amoe o tua. Ko hono tolu, ko e tau moto o tua motonga ko hoku tofia, ke hoko ia ko e uho pe amoe ka kano, o mo ui ai tonga. Sia te wholau hono whā. Koe tau whuka ke hoko ia koe tau sia te wholau. Ai Kolosio Sisu Kalaisi. Ka moe kulo kula ki he tata. Moe hine hina ki he mā oni ia Kalaisi. Kohono ni mā ki ke i tapu pea sāpate i tonga o tuputupua. Whaiwhakau ka mā komiti. Tuku pe mua ke honga taalo pe kalofia mai tō he mea pe ta. Ko i tuku whanua ki langi. Aho ane a whi. Nei tū mai e ngahi pureanga lalahi pa mo ngahi pureanga hau. A koe ni pe tari a siastu pōra ki. Ai ngahi pureanga lalahi. Tak takumi hano tuanaki. He ke iunga pe a tonga ia. I he orive tūholga. Malo e mai moa ai langiola. O tala noa ia. E soti a kāpia mo e aulola o e wawa. O e otua mo tonga. O hoku tofia. Oi, seuke. O whehata ke u a aua. E koe kie mana o e hautupua. E kuo tā huria i lalo pe amukuta. Tau whawheta, ta koe ahoni, ke tau whawheta. O tau hiwa whia. E hifo aki koloa, ua whai e hamo he ofu. Tuku pe mua ke tau whanongo ki he pōpo aki, o i tuku whanua ki langi. Perhaps the words of the late poet and composer and one of the Nimatapu, or royal undertakers, Mahumatapure, speak to the hearts of all Tongans. Ko whakaamu, e te io mātu hoku reo. I Tonga, o kutake i whawha niko. E peau mo more, o e whakatapuna. Ka aua nā whakangaloku pe whakatutukoange. Ka piti patai, e ku kei hoko ia, whapā kakara. Te manongi ke alaha, i he otongani. He taim kotope. Whakawheta,
whakataura e ni whanua whakakawe ia ke kawe I koura wha. Ke tū mau ke tū lohe o tonga. E whiongo I aki. E whio whani. E whakakaristiane. Monu e kaka monu. Ka kei no whahaponua. Toka ringo I merino. Ka haha mea te ta whai. Ka ta whakau ke tau. Te ta toi ngau ea ke ha whahinga poto o ngesi le wheka. Ta ngau ea ke poto ngesi mauru. Ka mau ruta. E ta kei taka hafonua maru. Koe ni hapa kakala. Ngangatu, manongi, alaha. E aku aloa to hono ngangatu mohono alaha. E he Pasifiki. Ki Urope. I he maari e tato whatongia. Mo tau o wonga taha. Mo takafa taha. Io, ko tonga ni pe. O kei ulu whanua hao, lau ui mau pe. E lau tūtungi ana I he hā. E nai tonu hono tuku. Pe a tonu mo hono ave. Tuku a tonga, ki hewe vai nai tawhi. Nai tawhi pe me he kolosi ka are ware. Ahoni ko toto wha, ai laio nei mo unga. Ma pake wha, kei alaha pe hono to unga. Whao si reani. Nai mo koi e whinangalo sa stupola ki. Ke wha, ha whasi o I tu ibe, ha whasi wha whanua. Ka koe ahoni, kei tu holo aki pe ai fas. Nai whakawhasi e babu whatu e msapeika. Ka nai ai pe fas. Ka ngoe whatu a moritoni. Ka kokore pe. Ke mai moa hiwa e mao pā. Ko whawhi ki mo tolu ke mo mue mea haki. Ke tau whai ha whapapa ki he laioni ne tō whai mo unga. Koi ana ne tuku e whonua koe ni ki langi. Tuku ki he pautaha, malutaha, haotaha. Koi otua mo tonga, ko hoku tofia. Pea ko enu, ai whatu ko ia. Himi tolu hiwa noa, ko whawhi ki mo tolu ki mo lawa ki orunga. Koe tau whakapa apa ia, ki he aho koni tau whakamana tua, Charles Tubolo aki. E otua mafi, poto pea o niu, tui o e universi hau be o ngahi hau. E si hova, mea mai e mau punou, ke tari e mau lotu, o malui a tupou.
Pesi whakaosi i ai ke fuoloa. Ange mohanga hita. Tau whetuku hakoloa, tauhi ho mauhau. Esi hoa, mea mai e mauno. E tari e maulotu o malui atu pou. Whafonga tu ai tama o pirinisi ata ka ma tahine princesi mere siuri tap kala new wall for the field pa mo family to I tonga pa mo o pe ai tala mono ki hau e fonua pa ma ka toanga e honi katawanga ki hoko mai a pirinisi o merino o hatoi whakaloloto ia o e tautui e tautoi fogi pegi po ono pea whaafe ia po ono ki o tau ngahi loto whare pa mo tau ngahi loto kai tūloa ai whanua ko tonga tawanga ki tau mau a kismas fia fia pa mo tau whou monu ia e vai malanga kau tatau atu Mano pito ko e whainga maari e konik tau tuange ia pa ma ai tau tupu ko ia ohoi Jos ka pa hoka tulewa ke tau tupu atu a tākilangi Hoko lewa e hawhi homo fulu, te tau hoko atu ai ki whetu ngingila. Malo au pito, tau tupu hoi ko mou taimi en whamole mole ka mou whakawawe mai ka taki. Malo au pito. Mou ka taki mai ki loto whamole mole. Mas pasi mai tau tupu hoi ka taki. Ayo tu ibu, ayo tu. Lava mai ki hengi. Mei ka palang-lang o tua. Oi ako. Mamalo aso. Iki menaite como yo con tu haki ka ai. Tadi ni ko bika bahai. Oi yo to dua. Oi kai mai si. Sakale na mati. Ko ko le la ta. Ko ka le ba palang-lang o tua. Itu gila, malu aku.
Susiana tawatai ngā tonga, ka moalo ka maloa te kai te kau ki pe sāke, kai maako ki ai taki tautupu e siva. Hoka tueni ki tuata ki langi, en tu feika ka maa i se tuata, ma hoko te nau ai te mpakau siva tau hoko lewa ki tua ki he tungi i la, kai e whakalanga ki tua o tua maloa.
he whetungingila na whahoko ai tutonga meite ka mai whakalangan o tua o hoa. Malo aku i tō Chelsea Prema, ka moe whetungingila o le ki tai malo.
Acts 10 verses 9 and 13 says, if you declare with your mouth that Jesus is Lord and believe with your heart that God has raised him from the dead, you will be saved. For whoever calls upon the name of the Lord will be saved. Amen. Hamid de taha ke mata